Mehmet abi, merhaba. Merhaba abi. Nasılsın, iyi misin? İyiyim, Allah razı olsun. Sen de iyisin abi. Sağ olun. Hatırlıyor musun? Geçen yıl yine buraya gelmiştik. Evet, doğrudur. 28 Nisan'da yine aynı yer. Aynı yer, doğrudur. Yine bu şekilde bir şey yapalım sizinle. Olur abi, baş göz üstüne. Şimdi bize ne söyleyeceksin? Şimdi size abi ben, eskide bizim bu köyler moyler burada vardı. Köyler hoştu. Bizim bu köyler çok hoştu. Xuynan, Xelefon, Dehol, ele. Suyun altında kaldı. He, Xuynan suyun altında kaldı. Bunu atmışım bu barajın üstüne, ha, bu hanımımın üstüne atayım, o zaman şeydim. Biraz da fakirlik derdi vardır. Öyle ömrüm hep dertlerle, fakirlikle bitti, bitti. İnşallah her şey düzelir. Allah büyüktür. Size bunu bu barajın üstünde bir tane söylüyorum abi. Hadi seni dinliyoruz bakalım. Mikrofonu aç. Mi rê da kewr kewle serê wê mi dejeno. Mi rê da kewr kewle serê wê mi zaf dejeno. Mi rê rinda urga wezî serê kêno, o ra gêreno. Mi rê da kewr kewle zî lewedê sabîro, awa dor gêreno. Mi rê rinda urga wezî serê xo kerra ve, werd roneno. Mi rê rinda urga qayde derdono kula, awa weş lûrneno. Mi rê da kewr urga derdê xo no bêwa kerra, awa helêneno. Delûrî, elûrî, da kîbara vono. Mi rê da kewr urga derdono kula, ezî werdo. Mi rê rinda urga mi va derdono kula, ezî werdo. Ay de lurî lurî, ez kî vajo. De lurî lurî, kîbara vono. Mi rê da kewr urga mi va birînanê kehena newe mekê. Mi rê rinda urga mi va baxtê semra esrar derdo kula newe mekê. Ay de lurî lurî, kîbara vono. Ay de lurî lurî, qeder gêrono. Mi rê da kewr urga mi va wesar yeno, wextê kewarono. Mi rê da kewr urga mi va şarê ma taro, tirşê xo wenono. Mi rê da kewr urga mi va şanî waron de kegecono. Mi rê da kewr urga mi va geca merkezê bawktê min o. Mi rê rinda urga wizna bêja kulo, qa derdono. Wela derdo kula ezî werdo. Ay de lurî lurî kîbara vono. Mene da ka urga mi va ganca qarşî ka xu înono. Mene da ka urga wela kena be ma şo lawe xêr be wayrono. Mene da ka urga ma xu ra cêr bon me erate ka xu înono. Mene da ka urga wezna biyo merkezê Balexşono. Wezna derdo kula ez werdo. Ay de lurî lurî ez kêrî vajo. Mene da ka urga be ma şonî verde winî çemono. Mene da ka urga mi va bextê margirê vîya vernîya berrajono. Mene da ka urga mi va mi dekê mêratê wê qeye kono. Mene da ka urga mi berê ver be we xelefono. Mene da ka urga ser merkezê nêwahono. Mene da ka urga wezna boca kulo ka derdono. Mene rinda urga derdono kula ez werdo. Ez vajo vajo, ez kêrî vajo. De lurî lurî derd girono. Mene rinda urga mi va vayeno vaye ka koyono. Mene rinda urga wazyen ve waze ka koyono. Mi va kay do pol biskane marda vay hure kono. De lurî lurî kîbara vono. Sabahta çalışıyorum abi, beni tam şeyde yakaladınız ha. Bu güneşin altında seni de biraz terlettik. Terlemek iyidir, bir şey olmaz da. Evet. Terlemek iyidir de. Bir de Ramazanlık ayı olduğu için de fazla yoruyoruz. He, bir de Ramazanlık ayıdır. Onun için biraz sesim çıkmıyor, kusura bakmayın. Bir de işten gel. Çalışıyorsun. He, bir de işte çalışıyorum abi. Kısa bir şekilde, az bir şekilde. Bir tane kısa yeterli. Derguno kula baba se kerdo. Derduno kula baba ezî werdo. Erê rende deva deva şarê kuraya. Erê keyne deva deva ştika dewraya. Ezî dewda vero lajekînî cîrawo. Ez ewnawo herê rende emrêm qedyawo. Ez ewnawo derd û kula dawo timono. to sîyayî, giley to sûrî. Enê rende deva deva şarê koraya. Erê keynê deva deva ştika dewraya. Ez ê dewda vero lajek verdê koyra wa. Ez ewnawo herê rende emrêm qedyawo. Ez ewnawo derdo kula bawa ezî werdo. Deva rende deva deva şarê koraya. Yeterli mi? Ellerin, yüreklerin. Kısada kestiniz, siz dediniz kısada kesin. Ya biz kısa dedik de siz bugün ta kaç kilometre burası? 17 kilometredir abi. 17 kilometre geldik, şöyle iki parçayla bizi kandıramayacaksın Mehmet abi. Yok, öyle kandırmıyorum abi ya. Yok, sıcaktır, yapamıyor adam. Sıcaktır, oruçtur. Ramazanlıktır, bir de havalar sıcak. Bana göre iki tane parça yeterlidir. Evet, değerli izleyenler, geçen yıl 28 Nisan'da yine buradaydık. Burada derken şu anda bu yıl yağışların yağmadığından kaynaklanmış olması gerek. Çünkü sular çekildi. Daha önce şu yukarıda canlı yayın yapmıştık. Esat abi gösterse orayı. Şu yukarıda canlı yayın yapmıştık. Fakat bu yıl biraz su çekildi. Burada canlı yayın yapıyoruz şu anda değerli izleyenler. Evet, şu yukarıda. Şu ağaçlar buldu, kuru ağaçlar bulduğu yerde orada yapmıştık. Ama bugün hemen hemen 100 metre su çekilmiş, değil mi? Evet, evet, doğrudur. Evet, Mehmet abi. Efendim abi. Geçen yıldan bu yana nasılsın? Vallahi iyiyim abi. İyiyim. Durumun iyidir. Durumum iyidir. Sağlık, saatin yerinde. Allah razı olsun. Vallahi iyidir. Tabii yani sene sene insanlar yaşlanıyor. Yok, maşallah, seni bu yıl daha iyi gördük. Ben daha iyiyim. Yani sakal beyazlaşmış ama tıraş olsam iyidir abi. Bir şey olmaz. Evet. Mehmet abi. Efendim abi. Abi, son olarak bize hareketli bir şekilde güzel bir şarkı çal, ondan sonra programı bitirelim. Seni fazla yormayalım. Hareketli, aklına ne geliyorsa böyle hareketli, canlı bir şey. Dur bakalım abi ya, hani canlı nasıl? Evet, geçen yılki canlı yayınımız tam 40 milyon izleme olmuş. Derdo kula bawaz merdo. Derdo kula bawaz merdo. Lele kurban, lele heyran. Bir güzele gönül verdim. Aman kurban gelin olmuş. Bir güzele gönül verdim. Doyamadım sara sara. Bakamadım doya doya. Etme kurban gelin olmuş. Yapma heyran elin olmuş. Size çok çok teşekkür ediyorum. Ben size teşekkür ediyorum. Mehmet abi, ağzına yüreğine sağlık. Seni fazla yormayalım. Bir şey olmaz abi. Bir gün hele istirahatim yerine gelsin. O güzel bir şey yaparız. Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Ben de size teşekkür ediyorum. Son olarak seni biliyorsun, seni sevenler çok, sesini sevenler çok. Benim seven çoktur abi. Evet, Hollanda'da bile beni dinleyirler abi. Sen bakma. Sevenlere neler söylemek istiyorsun? Hepsini seviyorum. Hepsine selam söylüyorum. Selamla, saygıyla, hürmetle, iyilikle, varlıkla, sağlıkla kalsınlar. Ben teşekkür ediyorum sana. Onları tüm dinleyicilerimizin ve sizi sevenlerin adına. Evet değerli izleyenler, böylelikle geldik bir birlikteliğimizin daha sonuna. Programı hazırlayan ve sunan ben sunucunuz İsa Tekindağ, Ekrem Senvar ve Esat Taştekin'le beraberdik. Ve Mehmet Şen de var. Değerli abimiz Mehmet Kaçar'la beraberdik. Bir sonraki gün ve bir sonraki saatte, bir sonraki yerde seneye buluşmak üzere. Hoşça kalın. İnşallah sağ kalsak, selamet kalsak, devamlı inşallah Allah bile bu neşemizi öyle devam ettirsin. Amin diyoruz sana. Sağ olun. Sizi seviyorum. Evet, yayınımızı buradan kesiyoruz.